Efendim Tempo TV ekranlarından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bu güzel hafta sonu gününde bizleri evlerinize, ekranlarınıza konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün yine referans programında birbirinden değerli konuklarımla birlikte, işinin ehli konuklarımla birlikte çok farklı konuları işleyeceğiz. Öncelikle ilk stüdyo konuğum ünlü herbalist İbrahim Gökçek Beyefendi. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler. Siz? Çok iyi gördüm ben sizi. Ben deyim. Çok sağ olun. İbrahim Bey, bugün çok farklı konular işleyeceğiz yine. Göğüs bölgenizle ilgili konuları işleyeceğiz. Önümüz kışa girdik hatta. Kışa, evet. Tehlikeli aylardayız. Griple başımızın derde gireceği aylardayız ve bugün de bronşit, öksürük, astım, grip gibi rahatsızlıkları işleyeceğiz. Şimdi öncelikle bunları genele alırsak göğüs hastalıkları nasıl rahatsızlıklardır? Evet, genellikle grip, bronşit, üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlıklar tedavi edilmese zamanla bronşite sebep olur. Evet. Bronşlar iltihaplanırsa, yani akciğerlerde toplam 300 milyon hava kesici var. Toplam 300 Oksijen milyon. alıp karbondioksit veren. Bu kesecikler, akciğerler açılsa yani takriben 400 metrekare alan kaplar. Yani futbol sahasının yarısı kadar. Yarısı kadar. Çok ciddi Yani bir alan. 400 metrekare akciğerleri açtığınız, yaydığınız zaman 400 metrekare futbol sahasının yarısından biraz fazla. Evet. Ne işe yarıyor? Hava kesecikleri oksijen alır, karbondioksit verir. Evet. Oksijen alır, Bir karbondioksit yerde verir. kanımızı temizler. Evet. Şimdi bu keseciklerin olduğu noktalar bronşlarla birbirine bağlıdır. Bronşiyal denen ince hava yolları bronşlara, ana hava yollarına bağlıdır. Trafik gibi. Şimdi bu bronşlar ve bronşiyaller mukozasının üzerinde tüysü hücreler var. Evet hocam. Silar selin dediğimiz tüysü hücreler bronşlar iltihaplandığı zaman fonksiyonunu kaybeder. Kişi öksürmek ister, öksüremez. Balgam atmak ister. Bu tüysü hücreler balgamı tutar. Kişi bir defa öksürdüğü zaman balgam yarıya kadar geldi, atamazdı. İkinci defa öksürdüğü Konuşmayı zaman da engeller hocam. tabii. İkinci defa öksürdüğü zaman balgamı atar. Balgamı atamazsa ne olur? Ne olur hocam? Balgam akciğerin alt kısmında kalırsa bu kişi de sürekli öksürüğü tetikler. Onu atmak için atana kadar çabalar. Sürekli Bu da- öksürük krizine girer yani, değil mi hocam? Bu da zamanla kuru öksürük dediğimiz Evet. kalıtım bir hastalık ortaya çıkar zamanla yani. Zamanla kronikleşiyor değil mi bir de hocam? Kronikleşir, ağırlaşır. Tedavi edilmezse alerjik hastalıklarla birlikte kronik bronşiyel astıma dönüşür. Astıma kadar Astıma gidiyor. kadar gider, evet. Aslında ben bugün başka bir konu konuşacaktım. Fakat bu sabah bana gelen bir zat-ı muhterem Ahmet Bey, Allah sizden razı olsun dedi, bana geldi. Dedi ki aslında dedi buraya geldim, aloe vera jel almıştım. Dedi ki çok hoşuma gitti ama emekliyim. İkram yaparsanız dedi 2 şişe alacağım dedi. Sabaha kadar uyuyamıyordu bu zat. Sabah 3'e doğru Rahatsızlığı öksürmeye başlıyor. öksürük. Kuru öksürük. Uyanıyor, bir daha uyuyamıyor. Sabah 3'ten sonra uyku yok. Bütün hayat düzeni bozulmuş yani. 4-5 senedir perişan. Çok Hep böyle. kötü. Çok geçmiş olsun. Mevsimsel olarak da alerjisi de var. Bizim ürünleri kullanmaya başladı. 1,5 ay, 6 hafta oldu. Hamdolsun artık rahat uyuyorum. Yani 5 senelik rahatsızlığı 1,5 aylık zamanda 1,5 ay. ortadan kalktı. Tabii. Tamamen hiçbir rahatsızlık kalmadı ama tedbir, yani korku yok, panik olur yine de. Yine de Acaba tekrarlar yeri gelir mi hissi diye. tabii ki. Ya dedi bu ne var bu aloe vera'nın içerisinde diye merak ediyor. Dedi ki Aloe vera'nın içerisinde çok güzel ben dedi şeyler çok var. şey denedim. Hiçbir şeyin faydasını görmedim dedi. Yıllarca denemiş, 4-5 yıl. Denemediği ilaç kalmamış. Bunun içerisinde ne var da bu kadar etkili dedi. Hayret ediyorum dedi. Adamcağız sabahlara kadar uyuyamayan kişi. Doğal olarak hocam. Evet, doğal olduğu için.